Tiga le faleoloa avatu foi le faafofoga mai a le atunuu o le faleoloa e tu mai le tulimanu ae manao e alu i le taavale ma soona fai, ia ou te iloa ua, ua, e, e tau mai ina, o lona uiga la e toe fiu e valaau mai faapea, oi e leai la. Lona uiga o le mea la lea e fai o lea e pei e foliga foi lele e le o, e le o amanaia le tulaga. Ae ou te iloa i tagata matutua ina ia tatou matua, ou te iloa la e i ai le latou agaga foi lele naunau e fai faalelei ia mea totino. Ia faafefea ua e tagata. Ia vai la tatou i le i le tautua foi sa Tom Jerry i le aiga o si ona aiga. Si ona aiga. Ia lea la e fai lelei ai taavale la foi i Samoa lea e sau, ia o le ua atili lau lau taavale ai i Samoa. Ia e le i lafo se taavale i Samoa. O se faataitaiga. Ma faamalie atu i lua susuga mo se faataitaiga. Oi. Ae le o faapea o se. Ua le ata le ulupoo lea a taua. Fui, na e fia sau, na e fia sau i le taimi lenei i Samoa. Na e fia sau. Fesili a. Se fai fesili. Tino e tasi. Pei o le faafofoga mai le vaega lea na o lea faatoa aumai ia. E tusa o lea ua faaaiga lua foi lele tatou pe foi o oe. Ia. Ae alu i Samoa le isi ou aiga, lea foi le isi ou aiga i nei pe foi o Jerry. Ia. E faapena uma, tusa pei e oo loa lua, aemaise lava pe a faapea e te sau i le malae vaalele e faee le isi. E fia sau ai lava i le taimi lena. Ia, ia, e tolu lava le vaiaso ua ta fia sau ai, se tolu ma si atu fanau. Ua lusi le tino, a. Na? Ua lusi le tino. E se loto. Faafetai ia Jerry Tino. Na o oe lava le tagata na fai mai ia ua lusi. A o le aualii ia. O au lava le tagata na fai atu le tala i luga o le tatou live le aso lea na fai atu sole matua ese a lau vaai ia oe. Ea. Foi lele Samasama ma foliga. Samasama foliga. Lea na ou tiute atu i le isi aso ou fai atu faapea, sole, lea na fai atu lava lau tala i luga i le taimi na ou tiute atu ai i le aoauli. Tua ese a lau vaai ia Tufue. Matua foi lele ua pei se tagata, lea na, o lau tala lea, lea molimoli atu na fai. Pei se tagata o la e koleni i luga o le se mauga. Ioe, e molimau mai le atunuu. Toe fai atu ma lau tala, talosia o la e koleni i luga o le mauga. Ua i ai mafuaaga e ala ai ona lusi tino tagata. La e atu. E le ola se isi i lau alii. Malo, faatalofa atu i tatou paaga o lo o faafofoga mai i le tatou alaleo, ua alu foi lenei vaiaso, ia faafetai lava le taliaina o le tautua. Ia o le agaga o lenei vaitau o le faafiafia atu, amatalia foi galuega ma tiute, ia pei foi o le matou galuega i inei i le leitio o Jerry, Tasi o au, ia Suilia Laei, ia Afioga Lauano, o Ana, ia o Savelina, o Murray, ia e pei o talitalie lava ma fiafia, ia te i lava ua uma foi galuega o le aso, ia talosia o faapena oe ma le aiga. Aua ne i galo le vaiaso fou le aso malolo le aso Faraile. Ia. Ai foi se isi o tapena lia le tafaoga, ia. Ou te iloa e i ai nisi e malaga mo Aukilani i Waikato i le Taitoafitu. Ia. Ia manaia foi fuafua mamao ia tasi. Sao lelei. Afai o na e i ai au fua foi i le Toa Samoa, tatou atunuu, manaia lava le o e lagolago le tatou, aemaise lava outou na e latalata ane i ina i Waikato, Hamiltone, Aukilani, ia se sau laina taavale ia mai Aukilani i tapuai le tatou au. Lea ua tatou talanoa i le vaega lea, na i ai se tasi o au uo lea e nofo i luga i Aukilani, o lea ua tuu ifo i luga fai mai e fai le, e sau le, sau, sau le solo taavale i luga i Aukilani agai i Hamiltone. O ia, o le a tumutumu foi la. Ia lona uiga, o le a manaia foi le tulaga lea na faataunuu e le Toa Samoa. Ia. Ia ou te iloa o le a avea'i ai pea le tulaga o le lagolago a tatou tagata i. A o le a se sau, o le a se lua mata, e faamata e tumu le parade lea la. E tumu, te iloa e tumu. Te iloa e A tumu. faamata lau taavale uma ia e fia selau la omai e o i totonu tagata ia pe omai toe foi. E lona uiga la, e lona uiga e omai paka sese i ina, a. Ou te iloa afai o la ua fai faatau ni latou ticket omai lava o totonu. Ae paka taavale i fafo. Ae a faapea o le vaega foi lele, omai lava taamilomilo i fafo i tua o le grandstand, ia, faaee pu ai i tua i ina, a la e fai taaloga. Le a se tulaga alii fua i le tulaga le lea ua i ai le tatou au i le taimi nei? Ia, o lea sa e i ai le koleniga, o lea sa vaai le tatou au, le fitness. O le manaia ia. Ia, o le tatou molimauina i taitoafitu ua uma atu le malolosi o tamaiti toe lava le manava. Le, e pei itula au i ai o matamata i koleniga. O le, o le foi te i foi lou te iloa foi si alo foi lea o le tatou atunuu lea sa taalo i le auala lapiti o Jeff Lima. Ia, ia. O le, o le nephew na o Brian. O, o la, o ia na la kole, la fesoasoani i le koleniga o le au. O la ua nofo i Samoa. O le lelei o le taalo le lina le liki. Ia, ia. Na la e toalua ma Muliaga tele i koleniga o le au. Manaia, o le, o i le isi aualii e le o mai le au. E lavea i le auala foi faaleoleo. Tetele o tino o le aualii. Ia, a o le au i Savaii, se ituaiga tamaiti foi a tatou i Samoa e, E i ai ituaiga e patapata tino i la e laitiiti ae uaua. Ia faapena le aualii ia e i ai i si tatou. Aua le tulaga le sitama o le tatou kapiteni, ua o le ma le manatua lena le taalo le taaloga nei uma atu nei. A o la le ua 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 koleni tatou kap soga i miti. Ia soga i miti. La ua koleni soga i miti la na i ai ua uso koleni na atoa i le aso na na matamata ai la i ai ia soga i miti lona uiga o la matuai malosi ia. Aua e pei o le o le o le manaia o le taaloga lea na tatou samipini mai i Aferika. Ia aua e manatua e pei e le agaga foi lele ia tatou e alu ese aua e pei o le tatou key man la o le tatou taaloga a. E pei e alu ese loa faapea sole, ua lusi le faamoemoega. A lea na le i taalo le tatou kapiteni, a lea na manaia le taumafaiga, manaia, manaia le taumafaiga a nai alo ma fanau o le tatou atunuu. Ia, talosia ia mo le au faafofoga, ia, ou te iloa o lea e faatasi mai mo le vaiaso fou, ia, ou te iloa o le a tumutumu foi luga i Hamilton, i Hamilton mo le taaloga. Le a le mamao, le a le fia le umi e latou taavale a tatou pe a tatou o i luga i Hamilton. A ta vaai atu i le, i le 6 itula. Ia, aua o lea ua amata ona lelei auala, ia po o lalo o le 6 agai i le 5. O le uiga faapea o tatou toatolu, o le a se tupe tou te vaai ai pe a tatou e matamata i aso e lua? Tau o le ticket, penisini, o le meaai, o le mea e nofo ai. A sefe lava pe 500. Tatou uma toatolu? Ia. Ae sa, i aso ia e lua. Ia, aso ia e lua. Ioe. 500 tagata toatasi a. Leai. Leai. E lava le 500 toatolu. E mo. A mo se, a mo se potu se tasi ua tatou toatolu. Ia, a mo la se moega foi lele fatatolu, moe le isi i lalo, moe le isi i le tolu, moe le isi i luga. E tou te ofi lelei ai ai. Ae le, e oo le po la e fai mai le tau'i misa. Na ou fai atu nei ai te sau lalo o te moe i luga. Ia pe foi se potu laitiiti foi lele pe $50 tatou toatolu, tatou moe tutū. Ia, ma le pei o le tulaga lea i mo sorry, maumau alii taavale na e tupu mai Samoa sa. Ioe. Ia o le isi, o le isi mafuaaga foi lele tele loa na na lua faalogo atu foi i lipoti mai Samoa i le taimi ta asiasi ai i le, o le ava malosi a. Oi. O le, o le, o lau au lava matau atu i le faaiuga o le tausaga lea na tea nei, ua foi lele ua tau leai ni faalavelave foi lele, tulou le faafofoga mai le atunuu e maimoa ai soifua, ae sau se tala mai Samoa e mafua mai le pia foi lele o le, o le a? Olioli. Olioli. Ah. Ona o lea ua taofi, pei o le, ou te iloa o le se itu lelei lena le aveese o le pia lena. Se i fai la lau tala leaga e tele nai au o e galulue i malu o le Malo. O faaiuga o tausaga uma, e tolauapi ai malu o le Malo. A le tolauapi lava le vaega i Apia, tolauapi le vaega lea i Faleata. Ia, o le molimau la le nai uso ia i le faaiuga o le tausaga lea na tea nei aulia le tausaga lenei, o le filemu ia o luga o le auala. Ae sue ai le mafuaaga, ua le, ona ua le toe inua e tagata le pia lea o le, o le povi, o le olioli, o le pum, na ea igoa o isi mau pia. Fai mai le, le molimau o le pia lea o le olioli, po o le vai lea o le olioli, po o le fagamalosi ea po o le pia, ta te Po o le malosi. Ia na, fai mai a inua le tagata, e ese le ula vavale o tagata. A oo foi la i luga o le auala, ia e pei e leai ni taavale e oa na o latou i le auala. Fai mai la, le gata ina filemu le faaiuga o le tausaga, ia e leai ni avetaavale e fia ula vavale ma onana leaga i luga o le auala. E ese mai la i tausaga ia a o sau tama lea. O lona uiga, ua manaia lava le fuafuaga lea, aveese le pia lea, aua o le taula ma le vailima, e fai si taugata e le gafatia uma e tagata uma, ae e le faapena la le uiina o tagata pe a onana i le taula ma le vailima. Pe a ona la tagata i le olioli, o le matuai faigata. Lona uiga la o le tele ia o le sao o le aveesega o pia ia i le filemu o le faaiuga o le tausaga leaga e i taavale. Ia, ae manatua le 2019 lea sa i ai Samoa. Ia. Na tuli ai, na tuli ai maua e le tina, e nisi foi ma toe faatau, ia, o le a la e faapea maua i Tagavai, Tagavai foi, lea e avatu i faleoloa, faapea maua ia, ia o le vai foi lea tatou, le vai lea. Ae te i ua ma tagofi si, o le, o le, o maua ma maua le fale. Ua alu atu loa ia avatu le faguvai i le tina, ia, vai le, vai le vai le, sole ae fai mai o le olioli. A le faapea o se faguvai? Faapea o se faguvai, ua e manatua e sau le fagu lea, e le sau se fagu mataetae. E sau le fagu lea, fagu lea. Plastic. Ia. Ae leai foi la se, le faapea ua faguvai lea tatou 12 le 24 ia. Sole, o ou alu atu tatala, ia vai lau vai lea. Sole, ae toe fai mai o le olioli. Ou toe alu lelei atu e faafoi. O le mea la na ou iloaga ai o le sao o le olioli, e $68 le, le vai lea. A o le vai lea e masani e aumai 10, 12, 14 tala le fagu. E le te le i siakia taimi la e faatau ai. Leai, ou te le i, na, na ou pau lava le mea na ou vaai atu lava le. E alu atu piki mai le. Ua faapea au ia o le, ua na i ai faatasi ma vai sa ou faatau ai i le isi aso. A o le uiga o lau tala tulou lava, ona e mau e faalele, mau e matau, le matau. Lea ua alu atu sao lava, ave sao lava le tina o si tou aiga. E leai se mea na e fafaufaua foi lele. E leai se mea. O le itu la e laki ai. Faamasino le tatou atunuu. O le itu la e laki ai. O la e te alu atu ma le fagu, ma le, ma le, ma le faguga. O la e ua malamalama ai le tina lomatua i le, i le goa. Ua ana le iloa. Ana e alu atu faapea e le iloa, a o se, faapea ia se vai foi lele. Ia lona uiga e le i atoa se 5 minute talu na, talu na uma na inu e le lomatua. E faapea, e lanu paepae faapea le fagu. I sao la. E lanu paepae faapea. E pei se sipili le, o ala ta faalogo fai mai pei se sipili, e mataulia foi le sipili e pei. Tusa o lau vaai ai. O lau vaai ia o le fagu vai, tusa o lau latu lava vaai o le fagu, o le fagu vai. Ae na ala ona ou iloaina aua e ese e lanu paepae le isi, ae pei e i ai le isi latou flavour na e lanu mea mata ea. A faapea e i ai se mea e te le fiafia ai si lou matua, talanoa sao ai. Aua e te ui oli oli na e sau ai lea. Leai, o le foi mata fesoasoani atu i si ou aiga. O lea toe 10 tala fa, a lea la tala. Se ngai no fale tonu, ma tau fai oli oli si lou matua alii. Malo le faafofoga mai le tatou atunuu nei, malo le afiafi. Ina o toe 10 nei minute tala fa. Ia nai faafiafiaga mo outou, manatua tatou ave taavale. A pe a fai fai pea tatou tala. Leai, le la tala tatou. Ia, ta le itula e 4, ia ona toe lea o le tatou itula e 1. Ia, le matou te auauna, le matou te tautua atu. Talo le fa. Ia. Tuli loa le lila i le fale. Ia. Samoa e talo le fa ma tulia le lila i le fale. O le tau faalata numera tasi lea o Jack. Ae vaai, o lea na ou sau te fesoasoani atu i si lua aiga, a o le alii lea. Ua leva na e te le i vaivai. Ua leva ona ou iloaina le alii lea. Le alii, le alii lea. O le mea la ou te ofo ai, ua tete'e i le fai mai o le tamaloa. Le tatou tiute atu i le tau A o lea na i ai ana pou ana pou mamafa ia na sau mana ia. Talo le fa tuli le lile le fa Samoa. Ese foi, ese Tatou fai sao atu ai, talo le fa tuli le lile i sa i le fa. Ese foi le, ese foi le lau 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 tiute toatolu ma ma le afiafi so. Pe te me ia foi le. Pe te me ia foi le le. Ia. E le lelei lau mea lea na fai. E te le fiafia si lou matua ne alu e mea whanau. Ia tā pese. Ai faafiafiaga mo outou lenei vaega o le afiafi, tatou ave taavale, faamolemole, ia le fautuaga le tatou galaleo, ia fai ma le faautauta le tulaga o lenei afiafi, ia ona o tulaga o faalavelave o lo o tupu mai, ia aua ne i tupu i totonu ia tatou, ia ia maua pea le saogalemu i le amataga o lenei tausaga. Ave taavale se i alualu lemu Tepa taulai i tagata ua tugutugu Afai e te le fai tete i taimi uma lava E oo se faalavelave i so o se tagata. Ave taavale, aua le soona fitivale. Le foga o umi lena ua nofo i ou talane. Vaai lelei i luma o le talatalanoa. E moane foi o le ata tuli e le tamaloa. Ave taavale se i alualu lemu. O fautuaga mo oe le uso ia mautu. Tausisi Tulafono a le Malo. E le gata i Samoa nei faapea foi o. Ava taavale aua te alu ona. E afaina se tagata i le auala. Vaelele nai tamaiti o le aoga. Maua e leoleo siaki sa. Ua mavae atu aso lelei mo a'u. Mafutaga ua e tu i lo'u fatu. Masaniga pea nau iloaina. Sa sili ona o eva i le masina. Se ulo upoloma ua lai ona toe lagona. I lo'u naunau atu i le lalelei o fofoga. Na o mea tiga na e tali ai ita. Se fuga laau i taua mamae i le la. Oe o le rosa pua i na le manogi. Leitio fo'i le sa faamalosi. Ua avea le mana'o ma mea leaga. Ua tamaualuga lota le malamalama. Se ulo upoloma ua lai ona toe lagona. I lo'u naunau atu i le lalelei o fofoga. toe faatalofa atu le faaopoopoga o tala fou ma le sifufoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli. E 2.5 itula o faatali se tamā 90 tausaga mo se fesoasoani laveai mai le St John's Ambulance i lona maota. O le afa o le 8 i le po o le aso Lua o le vaiaso nei, na faafuaseia na pau le tamā ma afaina ai lona ulu. Na ia oomi le masini o loo pipii i lona lima e faailo ai le ofisa tali atu i faalavelave faafuasei mo se fesoasoani, ma lafo ai le faailoilo i lona tuafafine o Bray. Na vave taunuu atu Bray ma maua le tamā o taoto i luga o le fola o le fale, a o sau le toto i lona ulu se i tulou. Peitai na umi se taimi o faatali le St John's mo se fesoasoani. Pe tusa o le 10 e tea ai le 11 i le pō, na faatoa taunuu atu ai ma faanatinati loa le tamā i le falemai. I se tali mai a Bray, e na te lē faitioina ave taavale a le St John's ona o le tuai, ae na o le alofa i ai ona o loo malamalama i le lē lava vā, aemaise o le pisi o la latou galuega. Peitai e le o se taimi muamua lea ua fiu ai le tamā e faatali se laveai. O le masina o Iulai i le tausaga talu ai, e silia ma le 4 itula o talia e le tamā le oo atu a le St John's mo se fesoasoani, pei ona taua e Bray. I se faamatalaga mai le sooupu a le Matagaluega, e ave la latou faamuamua i valaau e iloa o loo i se tulaga e lamatia ai soifua. I se ripoti faaletausaga o le 2021 i le 2022, na vaaia le faateleina o le unaiga i le auaunaga i le falemai, a o faateteleina le faafitauli o auaunaga uma o le soifua maloloina. Sa taua ai le sooupu mo le soifua maloloina Dr Shane Reti, ua feagai le Matagaluega ma le faafitauli lenei i aso taitasi, e faatumulia fafo o le A&E i taavale ambulance, e tele ina faatali i totonu o taavale tagata mo se fesoasoani. Auā ua le mafai ona ave sao totonu o le falemai ona o le tumu o le A&E i tagata faatalitali. Na faaalia e Reti lona popole i auaunaga nei pe a oo mai le tau malūlū ma le tele o tagata e maua i gasegase. O loo ia nofo malamalama foi i le utiuti ai o tagata faigaluega a le ofisa tali mai i faalavelave faafuasei, ona o le toatele ua faamaonia i le vairusi. O loo taumafai ni faalapotopotoga i totonu o Tairafiti Gisborne e tausailia ni auala e kiliva atu ai meaai ma mea e manaomia e tagata i le aai, ona o le tulaga mafatia ua i ai nei talu mai le afā o Hale. E tele pitonuu i le aai ua faaleagaina auala ma motusia le eletise talu mai le Aso Gafua, faapea le motusia uma o auala o fesootaiga. Na saunoa le sui pulenuu o le aai Josh Wharehinga, o le faafitauli tele o loo feagai ai nei, o le leai lea o ni auala e fesootai ai ona o le tele o aiga ua motusia laina telefoni faapea le eletise. O le aso Lulu na malaga atu ai le Minisita Kiri Allan ma Wharehinga i le helikopa e vaai le tulaga ua i ai le aai ma molimauina se tulaga faaletonu. O loo galulue faatasi Matagaluega ma faalapotopotoga e fesoasoani atu ai i tagata o le aai. O le toatele e fiafia e o i le vaitafe e fagota ai i'a ma isi. Ae o se tamā i Kalaiesitete iā Tim Riley ma lana fanau tama, e fiafia e o i le vai ma se meafaigaluega faamaneta e tuu i totonu o le vai i le Avon and Hawkcraw River ma vaai po o a ni lapisi ma ni meatotino e pipii mai ai. Na maua e Riley ma lana fanau ni telefoni feaveai o fao elea pe tusa ma le 100 tausaga talu na fausia, o tupe siliva ma le tele o uamea na maua i le pito i lalo o le vaitafe. O Taila ma lana fanau ua iloga nei o ni aufaifaiva faamaneta. Latou te fiafia e o i afiafi pe a maea galuega ma aoga, ina ia iloa ai po o le a se mea e mafai ona latou toso ae mai le loloto o le vaitafe o Avon and Hawkcraw. I se faamatalaga a Tyler, na amata o se galuega ina ia aveese mai ai lana fanau mai telefoni ma iPads. Peitai ua avea ma se fiafiaga ia i latou ma ua mananao ai tamaiti e fai ai aso uma. O se tasi o afiafi na latou mauaina ai ni telefoni feaveai e tolu, sa ave i le fale ma taumafai e toe faaola, ma sa faateia lē e anaina le telefoni ina ua toe ave i ai. O le faanoanoaga iā Tyler, ona o le tele o otaota e le tatau ona lafoai i le vaitafe, lea sa latou mauaina, e aofia ai ma se kololi a le Pak'nSave na pipii mai ai i le maneta. E toatele tagata e o atu ma matamata i le fagotaga a Tyler ma lana fanau, ma e talitonu le tamā o le a faatuputeleina le numera o tagata e faia lea faiva faamaneta i le lumanai. O loo faaauau pea ona mataitū le tulaga o loo i ai le mauga mū i le Lake Taupo, ona o lo o ola pea ma o lo o lūlū ai foi ni mafuie faatasi ai ma suiga o le eleele o lo o faamaumauina talu mai le 8 masina ua tuanai. Na taua e le GNS Science, o lo o tumau pea i le vaega muamua ni lapataiga po o le alert level. O le aso 30 o Novema na lūlū ai se mafui e 5.7 le ma na mafua ai se tsunami laitiiti i le Lake Taupo sosoo ai ma nisi mafuie laiti. E atoa lava le masina o lūlū, pe tusa lea ma le 758. Na taua e le GNS Science, e tusa ma le 46% o mafuie uma i le 2022, e oo mai i le 2023 talu ona i ai lē molimauina le ola o le mauga mū, ma e i ai uma fesootaiga i le mafuie lea na lūlū i le aso 30 o Novema. O le a suesueina i se sailiiliga fou, pe aisea e feagai ai tupulaga talavou e aafia i le ma'i suka, le ituaiga muamua po o le Type 1, ma faafitauli i le tau vaaiga lelei o latou suka. O lo o taitaiina e Doctor Isaiah Emanuel o le University o Otago se sailiiliga e tasi i le tausaga, ma o lo o faatupeina e le Research for Children Aotearoa. Na molimauina e Doctor Isaiah aafiaga o tagata ona o le faatuai o togafitiga ma le vaaiga o latou gasegase, a o tuputupu ae i le atunuu o Fiti. O lana suesuega, o lo o faailo mai ai le toatele o gasegase Pasefika o lo o feagai ma faigatā i le vaaia lelei o o latou ma'i suka. E foliga mai e tele aiga e le o mafai ona maua ma faaaoga le lagolago o lea ua i ai e fesoasoani e vaai lelei ai o latou suka a o laiti. E pei o le lē o e fai a latou siaki masani po o le lē fesootai i taimi e tatau ona fesootai ai i fomai mo le vaaia o latou suka. O le 5 tausaga talu ai, sa faamauina ai pe tusa ma le faafa pe faalimaina foi e laitiiti ifo ai le faaaogaina e tamaiti ma tupulaga Pasefika o le pamu o le inisulini e pulea lelei ai o latou suka pe a faatusatusa i tamaiti papalagi i Niu Sila. Ma e tusa ma le toatasi mai le toafitu tagata gasegase o le Pasefika o lo o faaaogaina le insulin pump o se fuainumera maualalo tele. E tatau ona i ai se isi avanoa e mafai ai ona nofo mau le tinā lea na ia faaseseina le Ofisa o Femalagaaiga i totonu o Niu Sila e tusa ai ma se faaiuga a le Faamasinoga Faapitoa e iloiloina mataupu ma tagi a tagata mo pepa malaga i le atunuu. O le taimi nei ua 51 tausaga o le tinā ma sa fanau i Samoa. O le tausaga e 1991, na ia faaaogaina ai le igoa o se tagata tokelau a se tasi o lona au aiga e fai ai lona tusifolau ma malaga mai ai i Niu Sila, ma sa aumau ai i Niu Sila mai lea taimi. Mulimuli ane, na ia faia le pepa e lagolagoina ai le talosaga mo visa o lona toalua e malaga mai ai i Niu Sila. Ua sitiseni ai nei lona toalua ma lala fanau e toatolu. Na faatoa maua i le tausaga e 2000 le tau faasese a le tinā i lona faaaogaina o se isi tusifolau. Ina ua talosaga le tagata e ana le igoa lea na ia faaaogaina mo sona tusifolau Niu Sila. Na faasalaina le tinā e faatino galuega fesoasoani mo le atunuu mo itulā e 100 ma tuuina atu i ai le faatonuga e tatau ona aveesea ma Niu Sila. Peitai, sa faaauau ona nofo i Niu Sila ma ave ana talosaga toe apili mo sona visa nofo mau i Niu Sila ona e leai se isi mea e mafai ona toe fo'i ai i Samoa. Na ia tau atu i le faamasinoga, ua i ai lo la falemotu ma lona toalua, ma so la fale o lo o nofo mau totogi ai tagata i Aukilani ma e i ai foi la la pisinisi kiligi. I le faaiuga o lana mataupu, na taua ai e le i ola lava lona toalua ma tamaiti i Samoa ma ua faamamaina foi mai ona faamaumauga lana solitulafono. E le o i ai i le faamasinoga le malosiaga e tuuina atu ai se nofo mau mo le tinā. Peitai, ua fautuaina le Minisita o Femalagaaiga ina ia iloilo le tuuina atu o se nofo mau i lea tinā. Ua tele ni talosaga e oo lava i tagata i fafo atu o Niu Sila, ua faaoo atu i se pā po o se fale e faatau ai pizza i Queenstown, ina ua ofoina atu e lea pisinisi ni ponesi e oo atu lava i le tai $5,000, faatasi ai ma le fale e nofo ai mo ni aufaigaluega fou. O le manuia o lea foi ituaiga o taiala, na mafai ai e le Fat Badgers ona tatala la latou pisinisi mo aso e fitu i le vaiaso e oo atu lava i le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. A o isi faleaiga, na faaitiitia itulā e tatala ai ona o le lē lava o a latou tagata faigaluega. Na faasalalauina e Matt Marsh e ana le faleaiga se avanoa faigaluega sa ofoina atu ai ma le ponesi e $5,000. A o le i oo i le Kerisimasi, na toe fai nisi ana faasalalauga na ofo atu ai le tai $2,000 o ponesi. O le avanoa e lagolagoina ai le pepa faigaluega o se tagata mai fafo ma le fale e nofo mau totogi ai. Na taua e Marsh, e tele ni valaau na faaoo atu mai atunuu eseese o le lalolagi. O lo o faaauau lava ona mafanafana ogasami o le lalolagi ma oo atu i ni fuainumera e le i ai muamua ma o le fā ai lea o tausaga sosoo. O lo o molimauina lava lea tulaga e tusa ai ma se ripoti fou. E toa 24 le au polofesa ma saienisi mai faalapotopotoga eseese e 16 i le lalolagi na faailoa o latou finagalo i se tusitusiga na faasalalauina i le tusi o le Advances in Atmospheric Sciences. Na taua e Doctor Kevin Tremberth, e le o o tutusa le siitaga o le fua o le vevela i vaega eseese o le lalolagi. Na pito sili atu ona mafanafana le Coral Sea, faapea ai Pasefika i Mātū ma Saute. Sa matuā mafanafana lava le ogasami i le Tasman Sea ma le vaega o i ai Niu Sila i totonu o le Pasefika i Saute. Ma o lo o molimauina lea tulaga i ooooga i tulaga leaga o le tau e pei ona matauina i le tetele o timuga. O ananafi lea na faailoa ai e faapea o le 2022 o le tausaga pito sili ona vevela talu ona amata faamaumauga mai le tausaga e 1909. I taaloga, e lē faigofie pulu o lo o i ai le au taitoafitu a tamaitai Niu Sila ma le au a le Olopeleki i le taamilosaga faava-o-Malo lea o le a tali malo ai Hamiltone i le vaiaso fou. O le taamilosaga mulimuli lea o le ipu o le lalolagi o le a fai ai i totonu o Niu Sila. O lo o pulu faatasi le au a tamaitai Niu Sila ma Fiti, Peretania faapea ma Papua Niu Kini. A o le au taitoafitu a tama o lo o pulu faatasi ma Peretania, Ausetalia ma Toga. O Samoa o lo o pulu faatasi ma Fiti, Falani ma Kenya. O USA, Uruguay, Aialani ma Iapani i le pulu C, a o Aferika i Saute, Argentina, Sepania ma Kanata i le pulu D. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aso. Ou te faamalo atu le folauga o le tatou atunuu ina ua o tatou aulia le faaiuga o lenei foi vaiaso mo se faaopoopoga o tatou tala i mea o lo o tutupu i Samoa. Ua pulu naunau mai le Komisena o le Faalapotopotoga o Avanoa Tutusa mo Tagata Faigaluega o lo o galulue i galuega faavaitaimi i totonu o Niu Sila, ina ia amanaiaina le Komiti ma le Kapeneta o lo o toe iloiloina faafitauli o lo o tulai mai o aafia ai tagata o le Pasefika e aofia ai ma Samoa, o lo o auina atu e kamupani eseese i totonu o Niu Sila e faafaigaluega ai. Faailoa le Tofa Saunoa Malii Karanina Sumeo, o le matuai anoanoai o faafitauli o lo o fesagai nei ma alo o Samoa i galuega faavaitaimi lea e auina atu ai o tatou tagata e le gata o Ausetalia, a o se suesuega na faia i totonu o Niu Sila. E fa'i o le le lelei o le siosiomaga faale-soifua maloloina i nofoaga o lo o nonofo ai, noatia o latou saolotoga faaleaganuu, taofiofia i latou i le resitala atu lea i ni iuni e faaleoina o latou atugaluga, faamatauina aiatatau a nisi, i lo latou finauina ai lea o faiga le manino a le o latou totogi, o taimi faigaluega ova, faapea ma nisi o tupe e tatipe e aunoa ma so latou malamalama i ai, ae faalala atu le toe faaleaogaina o konekarate na avatu ai i latou, ma folafola i ai o le a toe faafoi mai i lo latou atunuu e aofia ai ma tagata Samoa. Ua tuuina mai ai se tusi mai iā Saunoa Malie i le Komiti o Iloiloga o le mataupu lea faatasi ai ma le Kapeneta, seia silasila totoa i a latou sailiiliga sa faia i le tausaga ua mavae. O le masina lenei o Ianuari, ua taofia ai e le Kapeneta malaga uma lava sa fuafuaina mo galuega faavaitaimi i Niu Sila ma Ausetalia, seia faia se iloiloga i ia faafitauli. Ua faamanino le Taitaifono o le Komiti o Tulaga Mamalu ma Faailoga Taualoa a le Malo, le Afioga Agafili Tomaimano Sherm Leo ma le Afioga Seiuli Tulimasealii Moala. Le laasaga ua tapena i ai le Komiti i le filifilia lea o nisi o le atunuu ua agavaa e tuuina atu i ai pine taualoa o se faaeaea maualuga lea a le Malo mo nisi na o latou ausia ni matatia o ni taleni ma ni tomai faapitoa ua manuia ai Samoa, faapea foi i se tautuanuu po o itumalo ua faaeaina ai se afioaga. Faailoa e Agafili i le feiloaiga ma le au tusitala, o le sauniga faapitoa lenei na gata i le tausaga e 2017, na toe fuafua ia toe faia i le 2019, ae ona o le Koviti, lea na faatoa mafai ai ona faatinoina i le tausaga nei. E na o le toavalu sui ua faatu atu e ala i tusi talosaga na tuuina atu mo nisi e fia talosaga, ae 13 ituaiga pine eseese e tatau ona faamatuu atu i nisi e agavaa. E aofia ai se tamalii o lo o alaala i totonu o le atunuu, a faapea foi i fafo atu o Samoa, ua maoae lona sao mo le atunuu, faapea foi ma se tamalii ua fai i lagi lana folauga. Ua toe tatala ai le avanoa i le atunuu e talosaga ane ai. Ua tautino le Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, le Afioga Mulipola Anarosa Ale Molioo, o lo o tele tupe a le atunuu o lo o faasoasoa e le faigamalo o lo o tulai na foe. Faailoa e Anarosa, ana faapea ua gau Samoa, semanu ua leai ni faamanuiaga e faamatuu atu i le atunuu lautele. O le malosiaga o tupe maua a le atunuu o lo o faagaioi ai le Malo. O tupe ia o lo o maua mai lafoga a le atunuu, lea o lo o atinae ai le atunuu ma toe tufatufa atu i nisi o faamanuiaga i tagata lautele. O le manulauti a le faigamalo o lo o tulai i le foe pei ona faailoa e Anarosa, ia maea ane le 5 tausaga o le nofoaiga, ua mamā uma aitalafu a Samoa i atunuu i fafo ma faletupe tetele a le lalolagi. E 1.2 piliona tālā tupe ia o lo o tuuaia e Pulotu Kanata i luga o ni faasalalauga i lana leitio, le Taitai o le Itu Agai, Tuilaepa Lupe Soliai Sailele Malielegaoi. E faapea o tupe ia sa tatau ona maua mai i lalo o le Matagaluega o le Siosiomaga e ala i fefaatauaiga o le ea o le kaponi a atunuu o le lalolagi, lea ua fesiligia ai lea tamalii o le atunuu, le Taitai o le Itu Agai, po o fea ua ave ai lea 1.2 piliona tālā. Ae i le feiloaiga a Tuilaepa ma le au tusitala i lenei vaiaso, na ia tali mai ai i lea mataupu. O le feagaiga la lea, taofiofi ai atunuu ia a faapea mai, ina ia faalaitiiti foi lele faafaigofie. Ia, o le Iapani, o le tausaga lenei ua lava le miliona. O le faafitauli o Samoa pei ona faailoa e Tuilaepa, e le i mafai e Samoa ona faatino lea faiga e fausia ai se faiga e mafai ona mataituina le tele o le okesene e mafai ona maua atu i Samoa e faatosina ai se isi atunuu tele o le lalolagi na te faataua okesene o lo o ova a Samoa ma maua ai sana seleni. E oo mai la i le taimi lenei, e le i i ai se tālā Samoa ua maua mai e se fefaatauaiga o se tane o le okesene e maua mai iā Samoa. O tatou tala fou ia, manuia le faaiuga o le vaiaso, faasoifua ia. Ia, tatou tala fou na lenei vaega o le afiafi, ina ua 18 nei minute ua tea ai le itula e 4, malo le onosai, malo le tauatai, malo lava foi ia le faapalepale o le tatou atunuu, a o feagai le tatou atunuu ma le tau faamaeaina o feau ma galuega pei ona masani ai o lenei aso Faraile, 13 lenei o le masina Ianuari 2023, ia a o lea o lo o ma galulue atu ai ma le uso ia Tasi Tutolovaa, ia aua le tau faamaeaina o le tulaga o le tautua i lenei vaega o le aso. Le a mea ua tupu le ta tama? Ia. O le a mea ua tupu le ta tama? Ua lele o tutu malie atu ai i luga, tali lana telefoni. Ia. Savalivali malie atu lava lea i fafo. Ia. Ou te faalogo atu lava pei a fai se... Pe tagi ia. Le pei a fai le... Le lau latu. Le lau latu. Oh. Pau lava na o le leo lea na ou faalogo. Ia. Le lau latu. Ai ai na fua po o se mea o le afa o le tolu e tatau ona taunuu ai. Ai lava o se mea masani foi lele ua masani ai e taunuu ai e ia afa le tolu ai le fale. Ia ai ua vaai ane lava le si tina o le aiga ia ua afa le tolu, tea o le afa o le tolu. Lea la na tatagi ai le telefoni lea ua sau tatou tala fou. Lea la na faalogo atu lava i le taimi na tali ai le telefoni i fafo fai mai, faamolemole lea la ou alu atu. O le iu leo lena na ou iloa. Ah, ou te le iloa la po o le a e faamolemole i ai, aua e... Ai le faalogo faapea, sorry, oh. Ia, na, e, na iu ma fai mai la, te faalogo atu lava le iu leo fai mai, se malie lou loto faamolemole, sorry, lea la ou alu atu. E sao la komeni le sau luga i ali wan. Na la, na, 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 fulele lea na, sa, ta, lea na ta o atu loa i fafo, ta faamavae loa i ai ma popo le tua. Atu, ia. Sa i me tupu le le vai oi, o le mea te fatu ia oi. Ia. O le te iloa, o le mafatia si tama e alu atu foi ia, so mawhai ia. O le atu a fai atu, uso ia oi loa i tātou e, o a mea e tupu i lea. E malosi ale. O a mea e tupu i lea tagata o le tātou faigaluega e, te, e tou te o atu uma i ai. Tou te o atu uma i pogi ma faamafanafana, fai atu, ia. Ae te iloga oe, ua lati lou talanoa le tina le aiga lena toe, lena toe, toe pie toe sau ai i lalo o. Ia, na, Lena e faamalie atu ia lea tau te. Ia mo tagata o le Atua. Ia. Ah, e vave ana. Se te talanoa loa i mea na. A o le iuga lena. Na, na, fulele te faalogo atu lava, mea na, lena ou tu atu ai i luga o savali i fafo. Ia. O atu ai, ia, malie ia oe, le a foi a ni, ni Suiga ni vaega o le afiafi, ni mea e tupu le afiafi, ia, onosai o aluga o le soifuaga nei. Amataga foi o le 2023. Ia, e leai se, ia, ta te le tio foi. Foi na e faatoa e sau mai Samoa, ae sau foi e toe faiaso foi. Ia. Ah, o pei oe o le tamaitiiti foi le Jerry. Malo le soifua le tatou atunuu. Ioe, malo le vaega o lea ua tatou i ai i le toe itula mulimuli o le tatou tautua. Ia. Ia, o lenei afiafi ma le tatou polokalame o le Apofoe Faatini. Ia, malo. Ia, malo. Vave le alo o le ta taimi. Vave tele le tatou taimi. O le a le kuka o le afiafi? O a tou kuka o lo o fai o le afiafi? O le a se kuka lelei a le afiafi, Jerry? O le kuka lelei a le afiafi na ou sau atu le faafofoga mai a le atunuu. Sanuisi. Aue! Sanuisi, matou faafofoga mai a le atunuu, sanuisi la e fai, sanuisi Ellen. Ia, ma le koko Samoa, ia, ma le kukama, ma le mea o le lettuce, ia, tuu ai luga. Ia, ona ua ova foi le, ua ova foi le mea o le meaai mamafa, lea e tau e tatou le, nei vaiaso. Oh, manaia foi la lau kuka o le afiafi. Ia, aua e pei o Aso Faraile lava ia, pei o aso foi ia ua faaiu mai, e selasala. A o au la, na ou sau lava nei i le aoauli i le aso faigaluega, ou sau pasi atu i luma o le tatou ofisa, ou alu atu laitiiti lava i luma, ou te alu atu, la e tu le taavale i le talana o le Mount Gavin Hall, i le kapaka foi lele, la e faatau mo kapisi vai. Ia, sao lau tala. Atu loa faatau loa kapisi vai e lua. O lea la ou te le i iloa, po o le a le tama e tatau ona alu i le kapisi vai lea i le afiafi a nanei. Supo a? Supo moa. Moa? Moa po o le fasipovi. Pei e manaia le fasipovi. Manaia le fasipovi. Ah. Ae aua la ne i lolo lava. Saka la ae foi le tuu ma le kapisi vai. Ia ua uma. Te le iloa po o le a le faiga o le kapisi vai. E manaia foi le faasoa mai le atunuu. Afai masani ona fai nei au kuka i le kapisi vai, le a le ituaiga kuka e tatau ona fai ai? Ah. Ia. Ona o lea e taatia e ou kapisi vai i tua o lau taavale. A ou te le iloa po o le a le ituaiga kuka la fai ai, po o le a le ituaiga meat foi lele e talafeagai ma le, ma le, ma le kapisi vai lena. Ia. Ae sao la, manaia, ah, ia, po o le a le tulaga o le kuka o le afiafi. Aua o e ala ia o le a? Sanuisi. Sanuisi. Ia, lea i le ta valaau. Le ta valaau. Ea. Se valaau. Tailo, po o le a le valaau. Ia, ia se i tali ane ia Jerry po o se talofa i se valaau. Ia, malo soifua. Ia, faapea lava le lo lua sa seelua. Oi. Ia, soifua manuia, Sila. Oi. Malo, malo lava. Malo le soifua Lupe. Toe maua si tama ua malava. Pefea le lua popooga faalelei o si aoao ina ua alu alii. O le alii lava lea, le alii lava lea. A Lupe Matasila. Ua e silafia foi Lupe Matasila o le tatou galuega e fai faatasi. Ioe. O le a le, o le a le. Faatasi koe fakui faatasi. O le a le vaega o le soifuaga e. La uma la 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 mai singa ka mai kui a o lua. Yeah. Ia na foi ua lua kui aku foi o lua. O le o le alii lava lea o lea ou te lea ou te lea ou te Sao ia pese falelaka ia. O lou nuku E malo, Malo, malo. Te kasi ua oso alo fia i kapisi vai ngau kau mai au kapisi vai. Lupe, Matisila, o le a le, le a le meat, o le a le foi le ituaiga faiga e fai ai le kapisi vai? O, o le kamaga, so se koiga o ngā ivi puaa, a, Sao. e oo foi la vange a i le moa lea e kau kākou i nei o le moa Samoa. Ia, ia. Kamalaga ae matua pala lelei ae matua faasupo lelei i le alaisa ma le kapisi vai la. I. Oh. O le, o le manaia ia, e oo foi po ngā ivi puaa, o po ngā ivi povi ae tago e faasupo, ae kogi ai le kapisi vai. Ia. O le matua manaia lava tasi. Oh. Tuu la i ai le alaisa ma le, ma le kama o fiu. Na, manaia. Ua lea la ua maua atu le isi mea lea e tuu i ai, o le fiu. O lea ua uma le faatau au kapisi vai. Na e misi lau fiu. Ia, o le fiu. Na e misi lau fiu. Na la tauna mai sau fiu. Manaia la le kuka le le faiga lea fai mai le Manaia. Matisila. O le a le, le a le faiga lea fai mai le Matisila? Tusa e saka le vai, aumai ai ma le fiu, alu ai ma le... Le a le, le a le mea e saka le vai? Ia le ponaivi, ali, ali Matisila. Ia. Ona le tausamia le. Povi po ngā ivi puaa. Oh, ia, ia. Ae tago foi la e, e saka atoa le moa fefeu ae, ae tuu i ai isi ngā ipu alaisa, ia kogi loa i ma le kapisi vai. Ia, ua uma la tuu i ai ma le fiu, ia. Sa. Po po ua alu, ua le aoga foi le afiafi o le Aso Faraile ia. Sole, ua uma la. Ua le la le tama e alu ai. O le fai talo po o le... Fai talo. Kamalaga e manaia i le faitao. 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 Oi, sole, lea la, lea la. Tago la, tasi gana faapoga o le fai, aua nei faavela. I. Gana faapoga, faaasa ma lalo o le gaumo, ia tuu loa i ai ae tao. I, pe faa half cook, Aua pe e te faa tao totonu. ia leaga ua masani lava i le tao maka. A o la ua aoga tao i le fai. Oh. Gana faapoga foi lele aua nei faavela. Ia, faamatolutolu foi lele. Ia, ia, pei faamatolutolu tuu loa i lalo o le gaumo tao loa. Manaia. Ia, tausami ai loa la ia lea o lau supo nga la fai le kapisi vai. Manaia, lea la ua faamau le kuka le Matisila, lea la se i se i se i se i mai uma la kuka po o ai isi kuka e manaia i kapisi vai. Ia, lelei. Ia, misi le fiu. Ia, alofa atu Matisila, faafetai Ia, tele alofa lava. atu mo oulua, manuia le tiute, manuia foi le sauni atu mo faaiuga o lenei vaiaso. Malo le tautua, malo le galulue. Faafetai lava. Manuia le Atua ia te oulua le auuso, aemaise le aufaigaluega. Faafetai, manuia foi le Sapati. Manuia foi le weekend. Faasefua. Vaavaai la Terry. Manaia. Manaia le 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 kuka le faiga e Matisila. O lea la ua faamau i le isi pito lea le faiga. Manaia. Leaga lea ou te na ou fesili po o le a le faiga e tatau ona fai ai le kapisi vai. Ia. Ia, ae manaia foi le ta faatalofa i nai vaega ia e mafuta mai le tatou tautua. Oh, ia. Faatalofa atu i nai matua matutua o lo o faalogologo mai i le tatou alaleo i le 106.1 Samoa, polokalame la foi faatini. Ia. Sifoga o le laumua i le afiafi lenei o le Aso Faraile. Faatalofa atu ia Seka Aiolupo lea e ua oo i Samoa. I. Auoi, Seka, manatua foi lau tala na fai atu. O le a le asiga e alu ane? Ia. O le a le asiga e alu ane, a laitiiti le tupe, 150. Ai, laitiiti. Se, lei, manaia le 150. A faapea na o le moa ma le, ma le faalifu. Ia. 150 seka, faalogo mai. 150, aua ne i pau i lalo. A $100 e le, ua laitiiti tele. Ia. Ae la la na ou fai atu e laitiiti. Leaga o Seka e le talanoa Seka i le 150. Aia. O le 200 agai i luga. Ai tala fulufululoa. Seka. Vaai asiga na la o ane 150 a laitiiti atu tupe le asiga 150. Ia faatalofa atu foi ia ia Tusani, Richard. Sorry. Tusani, malo si o lenei tama na o le tafao, tafao, mai mau tupe le totogi. Ia. Talofa atu foi le tufine ia Tepora Siosi mafuta mai i Aukilani. Talofa Tepora, alofa atu ia Semi, Leusi ia Semi. Ia, faapea foi ia Malisiva, ia o Luse a Alini, ia susuga ia Puao le Leota, oi sole manaia. Faatalofa atu foi le susuga ia Sovalu Taufafo, o lo o mafuta mai. Ia. O le a le kuka le fai mai, ae a pe a size 2 ma le moa. A size 2 ma le moa, 400. 400 le asiga. O outou ia faafofoga mai Samoa, o a asiga e o ane, a size 2 ma le moa, 400. Manaia. A, ae, a o le faalifu ma le faalifu ufi ma le moa, a. 150. 150. Manaia. Ae a faalifu ufi, moa ma le lauia, po o le fiia, a, 250. Manaia. A, Ia na, na ua tau atu ia, ia, a ave le $100 ua laitiiti tele. Ia, ia ua e manatua e tele le. E alu le tausaga o fafaga le moa. Ia. A, ae ave na o le $100. Se mamao o lou tofa i le mea lea i ai, Sos. Ia, ua le, ua i ai latou. Se i tala tatou pese tele. Se i tala tatou pese. Se faasoa mai le faiga o le, o le kapisi vai. Ioe. A lea la tata atu tatou pese. Pasi mai nei le afiafi, ae le i tala ta pese. Ou te sau la, taoto lelei ai le tagata, sao lau tala lea na faatau le kapisi vai. Taoto lelei ai le tagata, pe toe lua mea la totoe. E mo. Lalo atu i. Oh. I le taavale, le taavale Honda la e tu ai. Ia. Ae na omai taavale nei ua manava mai. Na omai ia tu ave. Ae sao lau tala. O ananafi foi, na fai mai le faatauga o le, la foi le tauga o le umu foi lele maoli. O le hagi. Hagi. Ia. Faatau ai le hagi o na faatau mai, manaia foi ia soli. $20. Lua kapisi vai e tonu o lau taavale. Misi lau fiu. Ah, misi le fiu. Manaia ua vili mai le matasila ua tau mai le fiu. Ah, o a isi mea tau ai totonu o le, o le kapisi vai ma le O le fiu, o le alaisa. Aua e pei o le pork bones, po o le soup bones lea e fai mai ai le matasila. Ah, manaia. Ma le e afa kuka le, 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 le half cook le, ta, le, le, le fai. Ia. Ona tao loa lea. Pei ua la alu ai tele le pili le, le mo le. A o lau susuga lea e te manao e... Tata pe se se tama faufau pe half cook pe tao sao ai sonu Oi. Alo. Toe... Ia, ua afa le itula e 4. Afa le itula e 4. Ia, manaia, e talo ma le tatou pese lea. Ia, faasolo mafaufauga. Ah. O le pese lenei, ua alofa atu ai mo i latou ia e mafuta mai lenei taimi, o le pese faasolo i o tatou mafaufauga. O lea foi la faasolo i mafaufauga ma, ma Jerry. Ia, ma le vaega lea i Samoa. Ah. Ma le vaega lea i Samoa lea i ai ia Seka. Seka, Seka. Lea e mafaufau mai ia, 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 ia Lusi lea i Lusi. Ah. O ia e le o alu Lusi. E le o alu Lusi. Ea? Mafuta ma Lusi i le tagitagi e tami a vai te le iloa po o le palagi le nofo ia mafuta ma le taavale a Lusi la e pasi atu faapea. E i le pologi la e tapa o Lusi. Ta le tatou pese. Alofa atu Seka. Mau toatasi a Suao. Sau ia oe lau penina. Auē. Ia, ona o lea ua i le ta valaau alii. Oi. Se, toe tali o le ta pese faamolemole. Toe, toe taofi la le ta pese. Ia, faamolemole. Ia, talofa le valaau. Ia, talofa lava lau susuga i le vaa seelua lenei itula o le aso. Malo le soifua. Ia, soifua lagi ma. Oi foi. Lisati. O Lisati. Sorry. Mea lea, o le mea lea. Ae vaai le, ae vaai le, ae vaai le viliga o le telefoni. Ia, e le, e le o laloga, e le o laloga. E tau le lagona le telefoni pe foliga la e lafi i tua i le fale taavale mo ia. Malo uso galulue. Malo, malo foi le galulue lenei aso uso. Ia. Faafetai. E foi o le kapisi vai lea e te sau ai. Ia. Ia, e faasoa atu le kapisi vai le uso ia ka. Ia. O le kapisi vai o le fasi povi la. Sa. Auē. Fasi povi la, saka, aveese loa la le vai la e saka ai le fasi povi. I, le aisa. I. Ia, aveese le aisa leaga e le manaia suavai pe a pe a le aveesea suavai. Ia. Oh. Ia, ave ai loa la ma le kapisi. Ai tau leai foi se mea i gai pe a ave le paketa. Sao. E saka faatasi. Saka, alu ai ma le paketa. Paketa la, tau leai, tau le manaomia se fai po se talo. I. O le pigini. Ave loa ma le fiu, ia ua uma. Ia. Tusa e sasae ese le vai lea sa i sa saka i le fasipovi. Ia, aveese le vai lea saka i le fasipovi aua o la e i pei ai la foi le mo manogi ai la. Ia, pe o le aisa. Oh. Ia na sui la ia le vai. Ia. Ia na ave la ia le o le ave ai le pakeka. Ia. Kapisi, ia alu atu ai loa ma le fiu. Auē. Ua uma. Ie. Faauma le Aso Sa. E le tele ai se pito le aia lea e sau a Lisati. faalogo ia, faalogo ia, pei e taumatemate mai le faiga le auala. Pei e foliga. Ana le fai atu, ana le fai atu a pe togi le fiu le fai mai, anu lai ma le fiu. Se vaai kuka tama ia, o le matua matautia. Malo. Malo. Manaia kuka le sati. Malo, malo. Ia. Ia, au ia ngā kuka lenei kula la fia faiga o lau kapisi vai. Ia ala le ngā te ua e tingainga mai au kapisi vai ke kaunga e kuka. Oi, e le whātau e, e le whāpia whātau e oe, a ave le alii leo. Ai, sorry. Whātau e, whātau e le tamalisi no matua, ae ave le tamalisi no matua. Ba, ba, e suiga o le tausaga fou le ua i ai. Manuia le afiafi, Sati. Ia, o le lei, manuia le afiafi. Alofa atu. Aso, ia, manuia foi la. Whāle. Whāle, whāle. Vai vaai la le aia lea na ta fai mai le Sati. Ah, nona uma e fai mai loa ma le tina laina. Sati. Sa uma le lapisi. Fela, fele lapisi mumu, sa uma i ai. Nā tā pese te. Ah, la ia. Ah. Mau toatasi a Suao. Ia, e alofa atu ai mo outou. Uma lava o faafofoga mai lenei taimi. Sau ia oe lau penina. Aue. Ia, fai tatou mafaufauga, se i fai ai ou mafaufauga i le tatou pese lena. Ioe. Seia. Nai faafiafiaga o lenei vaega o le afiafi ina ua toe 19 minute ona tala le itula e 5 ia i le tautua o le auaunaga lenei a le tatou alaleo le 106.1 Famo ia e pei ona i ai le auaunaga pei ona matou lotu ma le uso ia Tasi Tuitolavaa ia i lenei vaega o le afiafi. Malo le onosai, Juan. Ioe, malo, e ese le manaia o le pese a. Sole. Pese la lea ae tago e ta, ae la e fai lau kuka. E. Te vaai i ai po o le a le tele o mea foi lele le le saunia o lau kuka ae ae tago e ta le pese lea ae foi lele ae ae sio i autafa. Ia. A, ia tipi atu le kaloti, tipi atu le vaega faapea, tipi atu, palu ane le falaoamata. E le umi lava ona e siva faapea, a, ma e, ma e saeu le ulo, ae vela le kuka. Ioe. A, ae, ae tago e fai se kuka ae pese. O le matua manaia. Ae i ai foi la le isi tagata e ano loa foi le pese. Ia. E, e ano tusa o la ua ano ua manaia ona mafaufau ma le pese. Ae faliu atu ai ua mu. Ia, ae sa, e a foi la na mu ona ua faa, faa Ua ano le malosi pese. Lea ua faamalosi tele lona umu. Ia, ae iloa la, ae iloa la e te fia siva. Faavaivai lona umu. Aia. O le a, ua o le pito le pese lea a mautotasi a Suao. Se o le pito le pese uosi. Pese uosi. Ah. Te uosi lava ma lau sipuni laau ma e alu e afa e te alu e faapea. Te tago lava sii i luga le mo le mea e te alu aumai se vacuum, le vacuum o lou fale. Sii i luga. Sii, sii i luga. Oi, e leai ma se isi e valaau atu ia oe. E leai lava ma se isi e valaau, aua la e iloa la e fai le kuka. Fai le kuka. E po o le a le ituaiga gaioiga e te gaioiga ai, ae tago e, e, e fai ta le pese la e tago i sio foi lele ma e te faataamili faapea. Ia. Ah, taamili e, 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 e papa vela. Aia, e le fai se, o le vacuum sau i luma le auala. E mafai ona siva i luma le auala. Ae ia siva la le vacuum la e mama le fale. La e mama le fale. Ae a faapea o la e siva le vacuum. Ae le mama. Ae le mama. Maumau le taimi. Maumau le taimi. Ah, alofa atu ia Tofina Susana Lamo, ah, Ropeck. Faapea foi ia Erika Maoe, faafetai tele lava le mafuta mai, o Puao Leota, tusa, manaia kuka le vaega lea ou te vaai atu ai lea, e, e, foi lele faailoa mai i le tatou, tatou YouTube. Ia, lea la fai mai Erika Maoe. Mai Erika Maoe. Mai o lea e fai le supo ua mamoe, fetaui lelei ma le polokalame. Auē. O le afa i pualaisa, fiu, aniani, Auē. Black pepper, Auē. Kapisi vai, Ia, ia. Pe ua tele a. Tamato. Tamato. Ia. Ae salani loa le faalifafa'i ma le koko sa manaia. Manaia lea. Manaia le kuka lea pe a mo'i. A mo'i le, a mo'i le kuka lea manaia. Manaia tele, a. Manaia le kuka e ma oe. A. Ia. Ia, le gata foi lea, ia, o lea e, o lea e faamalo mai foi ia le tuafafine ia Susana. Ia. E tusa ai foi ma, ma tulaga o lenei vaega le afiafi. Ae sao lelei. O lea ou te faalogo atu alii Liuana, o kuka uma ia lea e fai mai le supo, i lau supo, Ia. e aiga uma lava. E moi. E aiga uma tusa e aiga, foi lele le uiga o lau faamatalaga, o lea e sau le ipu, o lea e sau le ipu alaisa i i, o le fiu, o le aniani, ia o lea na saunoa mai foi ia Lupematasila, o le, o le aniani, o le fiu, ia aua e pei o le tele lava na o supo ua fai i le taimi nei, a faaaoga le tulaga o le fiu, ua matuai manaia le manogi o le supo. Manaia. E oo foi lau le, le, le a foi, le tele o, pei o le, o le tele o meaai ua i le taimi nei, faaaoga le fiu. Ia. A o le manaia ia o le, o le, o le, o le, o le fiu pe a tuu i totonu o le taumafataga. Ia. Ae a sau ai loa la ma le faalifu koko ma le, ma le, ma le, ma le, manaia tele so. Manaia. Manaia foi ia le kuka ia a le susuga ia Pasi Nikolao. Ia, O le faiai eleni, ia o le faiai eleni, manaia. Manaia. Ah, ia o le kuka a le susuga ia Taufau Masunu. Ia. Ia. O le green salad. Ia, Auē! manaia. Ia, na Fualaau. manaia, fualaau, manaia. Soifua maloloina. Ia. Ai mulimuli loa le puaa. Ae, o le, manaia, manaia tele kuka a le tatou atunuu sole. Oka se manaia. Jerry. Ma le isi vaa. Ma le isi vaa. O le a le kuka ma le isi vaa? E tatau ona valaau mai le tagata lea e ta'u mai lana kuka. Oi. Ma le isi vaa. Ia, a ma le isi vaa la le ai le faleaiga. O ia? Le ai le faleaiga. Oi a. Ae vili mai le mea matasila i tua mai ma le isi la le ai le faleaiga. Oi a. Tusa le faatali mai le toalua i le fale a le ai le faleaiga. Ah, o le faaiuga o le vaiaso nei. Ia. O nei taeao ma le Aso Sa. Ia. Tele ia faaipoipoga la a feagai ai le tatou atunuu. Alo ma tama fanau le atunuu la tuufaatasia le sakalameta o le faaipoipoga. E le gata i Niu Sila nei, Ausetalia, Samoa, ma so o se atunuu o le lalolagi. Ae pei o Samoa lea ua tele le mea. Ioe. Ia, e oo foi la i anniversaries, ia o le a faamanatuina, ia, aemaise o aso fanau, 21, 50, ia ma aso fanau faapitoa. Ia, e faaaoga foi lenei taimi masani o le tatou tautua e aualofa atu ai le tatou polokalame. Manuia tele lava faaipoipoga, ioe, a faapea na e faatoa faaipoipo, manuia aiga fou. A faapea na ua alu le faalua, manuia aiga faalua. A faapea na ua alu, alu le faatolu, manuia aiga faatolu. Ia. A, ia fusia le alofa, ma ia mama i le alofa. Lau fesili. Ia. A faapea o oe o le, le, oe o lea la e faia le faaipoipoga. Ia. Lea la ua e vaai atu. O au mamoe ia. Ia. E i ai o la vaivaiga foi e tele, e te manao e tatau ona sui. A vaivaiga? Vaivaiga foi e pei o le... Vaiga o vao. Vaivaiga foi e pei o le tauai misa. Pei o le fuā. Fuā. Ia, ia, ia. O le a, o le a, manatua la, o lea ua e faapea, o lau lauga lea lau lauga. Ia. E maua ai lau vaega. Le a le kili, le a lau tuualalo lea la e tuualalo i le mea lea o le fuā. Mea o le fuā. Ioe. Ia. E foi lele na e le i te lua le i masani i se isi lava mea. Manaia. Na lua masani i totonu o le ekalesia. Manaia. A, na lua feoai i totonu o le ekalesia. Manaia. Mai lava le aoga sa na ua vaai lava o lua, lea ua lua matua, lea ua lua toe faaipoipo i totonu o le ekalesia. Lona uiga, ua tatau ona malamalama oe tasi ia Helen. Ia. A, ua tatau foi ona malamalama oe Helen i uiga o tasi. Ia. Ua tatau ona iloa e le isi uiga o le isi. O lou atalii lea faaipoipo. Leai, ia. Helen, e te alofa ia tasi. Ia, o au fesili na e fai ai, ae le i faia le faapaiaga. A, tusa loa fai le, le rehearsal. A, ia fai atu loa, tasi, te alofa ia Helen. Ia, tali mai tasi. Ia, uma loa fai loa fai, vaai. O le lua tautoga, e le mo ni nai masina. E tuu oti. A, faatoa tatala lava le lua mafutaga i le oti. O le mea lea, Helen, ia e alofa faamaoni ia tasi. Tasi, ia e alofa faamaoni ia Helen. Aua, aua, aua ne i ou toe vaai ia, ia, ia au amio ia tasi le masani fai. A, ia. Ona? Manaia, manaia. A, ona alu loa la ia manatua la, lea ua alu nei, ua alu le laina. Lea ua, lea ua o i tua ua uma ona faaipoipo. Ia. E toe valaau atu loa. E te alofa le faifeau, a, ae tali mai tasi, Leai, ou te alofa le aiga o lou toalua. Manuia tele a outou aso fiafia i le aso a taeao. E alofa le tatou polokalame i le pese lea. Ia. Ia, o le pese mai le susuga ia Tailogo i Pule. Le pese lea a ta nei, se u te mo'i ini. U te mo'i ini mo mafaufau foi le upu le pese. Lili samasama. Au alofa atu ai le tatou polokalame manuia lava aso fiafia le aso a taeao. O te toto Se lili samasama i ou autafa E fai lea ma vaaiga o le alofa. Afai ae muta o lenei olaga, ia e iloa o lou agaga. Ua uma ona fai Ua tala O te toto se lili samasama i ou tafatafa. Afai la foi e le taeao i ave o le la Na matala lona fuga o au lena Ma le sigasiga mauu e iai Pea i aso uma E fai ma leoleo ma oe a o tofa. Afai la foi e le taeao i ave o le la Na matala lona fuga. moʻu nei tagata. Waelei loa le iuga o le lei soifuaga. Le tava a se lua sa tafolau mai. Tasi lo taalunga sa alulunga. Afai la foi e le taea i ave o le la. Namatala lona fuga o au lena. Ma le sigasiga ma uu e ia te ai aso uma. E fai ma leoleo ma oe a o tofa. Afai la foi e le taea i ave o le la. Namatala lona fuga o au lena. Ma le sigasiga ma uu e ia te ai aso uma. E fai ma leoleo ma oe a o tofa. Lau pele fai e goto le lai le tau. Nai faafiafiaga o lenei vaega o le afiafi, ina ua toe 6 nei a tatou minute ma nai sekone o lo o totoe o tale le itula e 5, tale itula e 5, ia ona faamaeaina lea o le tulaga o le tatou tautua lenei vaega, lenei vaega o le afiafi. One, malo le onosai. Malo lava Jerry, ua manaia le tatou evaevaga ma le tatou Sa oso. Ua ta le fia alu foi a le fale, ua manaia foi a ia lenei foi afiafi le tatou mafutaga ma si o tatou atunuu, ia e le gata i le tatou alaleo, ia aemaise foi luga o tatou upega tafailagi. Ia, e i ai le manatu ua maea le tatou tautua Jerry i lenei aso, ma lenei foi vaiaso, ma lenei afiafi, ia i luga o le tatou alaleo ma tatou upega tafailagi. Ia ae le la ma faamavae atu ma Jerry, ia ona ta loa lea o le tatou pese lea tatou faamavae ai. Ia Samoa e le atunuu pele, ia ua iu ma le manuia le tatou tautua o lenei aso aemaise o lenei vaiaso, o le vaiaso lona lua lenei o le masina o Ianuari, ia i le tautua a le sifofoga le laumua. Matou te faafetai atu ai i le tausa ai o le tatou mafutaga, ia e le gata o lenei vaiaso aemaise foi o lenei aso, ia ona o lo outou lagolago mai, ia e ala i le faafeiloai mai, ia o vaega tatou te talatalanoa ai, ia aemaise foi i lo outou fiafia ma lo outou sagisagi fiafia mai tatou faasoa i mataupu e pei ona tuuina atu o lenei foi vaiaso, e ala i le tatou tautua i so o se polokalame. Ia e pei ona silafia le tele lava o polokalame o le sifofoga laumua, e le o pe faatoa amata le vaiaso fou nisi polokalame. Ia ae momoli atu le faafetai tele lava i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu ma le au faafofoga, nai matua matutua o lo o tapuai pea. Faafetai mo talosaga molia ua taunuu ma le manuia ai ia le tautua a le sifofoga laumua, ia i manuia o lenei aso ma lenei foi vaiaso. Ia ae matou te faamalulu atu, ia afai ua sala le gagana, ia sala ia vala po o le a lea upu a le atunuu, a ia manuia lava le tatou agai atu i le faaiuga o le vaiaso, ia i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, tatou toe feiloai i le i le aso Gafua o le vaiaso fou, ia ae mai lenei taimi mai le Afioga i le Alii Pule ma le aufaigaluega, ia matou te faatofa faasoifua, ia le mamalu o le tatou atunuu. Ia, tofa faasoifua ia.